Ok, nyob zoo na. Hnub no peb rov qab los kawm phas xas Suav dua. Xws li clip hnub ib kuv qhia npaum xum thab nas rau nej tab sis mas hnub no kuv kuj qhia npaum xum thab nas, hnub ib yog npaum thib ib na, npaum thib ib hnub no kuj yog npaum thib ib na, tab sis mas cov hnub ib yog npaum thib ib, ho yog npaum hias thib ib thiab no yom, thiab yog kham xas thib ib, rau qhov yog phau no, phau no ces nws ib npaum no ces nws muaj ob phaj yom. Muaj phaj thib ib ces muaj kham xas thib ib, ces muaj phaj thib ob ces muaj kham xas thib ob yom. Ces npaj no ces kuv los qhia phaj thib ob thiab kham xas thib ob yom. Nws yog qhov no yom, nws yog qhov no na, thiab nws yog qhov no xwb na, npaum xum thab nas qhov no yog kham xas qhov no na. Ces xws li ntawm no peb los pib kawm na, peb los pib kawm, kuv qhia nej nyeem dua yom. Ib ntawm no yom, kuv nyeem ib txog tsib tag ces kuv mam los nyeem npaum xum thab nas. Muaj ib tug kham xas, ob tug kham xas no kuv tsis nco qab sau rau nej lawm, tab sis ob tug no yog npe xwb, tsis sau los tau, ob lub no yog npe xwb na, npe, tus no yog xib hwb yom, xib hwb tab sis mas yog xib hwb Vam na yom, qhov no yog nej zoov, nej zoov yog lub npe xwb. Xws peb los pib nyeem tam sim no na. Ib, nim mab, nim mab. Ob, laum swb, laum swb. Peb, nim, nim, nim. Plaub, miv thiab, miv thiab. Tsib, ciaj, ciaj. No xwb yom. Ces qhov pes kuv yeej pes dua qhov no rau nej, kuv yuav tsis pes nej, nej twb pom no, nej pom no ces kuv tsuas nyeem lub suab rau nej xwb. No kuv tsis nco qab sau cov phib yib rau nej los.